Delegasaun Sekretariadu G7+ hasoru malu ho Ministru Justisa no Prokuradór-Jerál Libéria, N. Oswald Tweh, iha Monróvia, iha loron 19 fulan Marsu, tinan 2026. Durante enkontru, Sekretáriu-Jerál G7+, Helder da Costa, aprezenta planu sira ba kriasaun Sentru Resposta Rápida iha Libéria. Nia deskreve ida-ne'e hanesan pasu importante ida ba hametin dame, estabilidade no reziliénsia entre Estadu membru sira seluk. Nia esplika katak sentru ne'e sei fornese apoiu gratuitu, lalais no espesializadu ba Libéria no nasaun membru sira seluk ne'ebé hasoru dezafiu nasionál ne'ebé urjente no kompleksu. Ohin ami diskute pontu prinsipál ida mak kona-ba sentru de atendimentu, Rapid Response Advisory Center, ne'ebé G7 Plus Sekretariat mós sei jere i fó asisténsia ba país membru Estadu sira, Estadu membru sira, hodi bele ajuda sira, liuliu iha disputas legais, kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura, ou sira-nia negosiasoens ho kompañias multinasionais, sira bele utiliza fasilidade ne'e hodi bele ajuda em termos de pro bono basis. Portantu, ida-ne'e mak ohin ami diskute i Libéria komprometidu hakarak atu kontinua fornese sira-nia lideransa, sira-nia kompromisu nu'udar Estadu membru G7+ nian, hodi bele hatudu ba mundu iha rejiaun, no mós iha nivel globál, sira-nia kompromisu atu hametin pás, embora mundu agora enfrenta dezafius barak. Ministru Tweh simu laran-solok inisiativa ne'e no espresa apoiu maka'as, hodi destaka katak ida-ne'e sei lori benefísiu signifikativu ba Libéria, partikularmente hodi hamenus kustu ne'ebé maka agora daudaun inkorre ho arbitrajen internasionál. Thankful and we acknowledge our appointment as the deputy chair. It's an obligation we take very seriously. Access to Justice Initiative of the G7 Plus is something that we look forward to, and we applaud the establishment of the Rapid Advisory Response Center. We figure they will bring a lot of benefit to what we say third world country who lack the expertise and competency to deal with certain issues and rely on expertise and assistance from outside the country, in which usually it strain the limited resources because they have to come up with a lot of money, fees and things to pay for these services. Yes. I know it because we in an arbitration, just got through arbitration in London, and it cost the government like millions and millions of dollars. I mean, resources that we could use for other engagement, social initiative of the government, schools, clinic, roads, other infrastructure, where I spend all on arbitration proceeding. So we are thankful for the establishment of the thing. Nia mós reafirma kompromisu Libéria nian hodi promove dame, estabilidade no justisa, hodi nota nasaun nia papél prinsipál iha palku globál, liuliu hanesan membru naun permanente husi Konsellu Seguransa ONU nian. Hanesan parte ida husi kompromisu ida-ne'e, Tweh aprezenta Vise-Ministru Kodifikasaun, J. Augustine Toe, ne'ebé sei sai hanesan pontu fokál ministériu nian ba Sentru Resposta Rápida G7+. G7+ hanesan organizasaun intergovernamentál ida husi nasaun sira ne'ebé afetadu husi konflitu no frájil, ne'ebé servisu hamutuk hodi promove pás no estabilidade, liuhusi advokasia, ajuda ne'ebé efetivu, no fahe aprendizajen kona-ba prátika dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu.